Үтүө киэһэннэн. Конкурстар, путевкалар уонна сынньалаҥнар диэн оҕоҕо, оҕолорго аналлаах рубрикабытыгар бүгүн биһиэхэ бэлиэтэммитин курдук быйылгы оҕо спордун сылынан республикаҕа да буоллун улууска, нэһилиэктэргэ элбэх күрэхтэһиилэр ыытылла тураллар. Ол курдук бүгүн биһиги студияҕа ыалдьыттата ыҥырдым. Көҥүл тустууга оҕо филиалыттан тренерэ Обутов Илья Афанасьевиһы уонна кини үөрэнээччилэрин Игнатьев Сеняны уонна Васильев Кириллы ыҥыран олоробут. Бүгүн эһиэхэ билиһиннэриэхпит бу Илья Афанасьевич тренеринэн үлэлээбитэ уопсайа бэйэтин кэпсииринэн 14 сыл курдук буолбут. Ол тухары кини элбэх спорт маастардарын иитэн таһаарда уонна бу оҕолору көҥүл тустууга сүрдээҕин дьаныһан туран дьарыктанар тренер буоларынан биһиги билэбит. Билигин тылы биэрэбин Илья Афанасьевичка бу дьарыктыыр оҕолорун туһунан кыратык эһиэхэ сырдатарыгар баһаалыста. Бу ый 91 күннэригэр Дьокуускай куоракка тустуу Дьокуускай куорат тустуутун залыгар 1985-86 сыллаах уолаттарга саха бастакы тустууга маастара Дмитрий Данилов бирииһигэр республика чемпионата буолан ааспыта. Манна биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ Игнатьев Сеня, Васильев Кирилл улуус сборнайын командатыгар киирэннэр баран ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Онно Сеня 38 килограммҥа дылы ыйааһыннаахтарга тустан республика чемпионун үрдүк аатын ылан кэллэ. Кирилл эмиэ үрбэччэ участниктан сэттис миэстэҕэ таҕыста уонна хапсаҕайга кыттан үһүс бириистээх миэстэни ылла. Бу күрэхтэһии кэнниттэн эмиэ бу республика хапсаҕайга күрэхтэһиитэ буолбута оҕолорго. Ол курдук уонна Ол курдук 38 айааннаахтарга эппитин курдук Сеня бастакы миэстэни ылла уонна элбэх ыраас кыайыытын иһин диэн анал бирииһинэн наҕараадаланна. 1998-99 үөрэх сылларыгар Сеня бастакы тустуутун Верхоянскай куоракка тустубута. Онно бу ол иннинэ бу үп-харчы уһугунан иһин даҕаны күрэхтэһиилэр иһин айаһан буолбатахтара. Онон ол өр баа тустубакка сылдьан баран ити сэтинньи бүтүүтэ быһыылаата да. Ноябрь бүтүүтүгэр баран Верхоянскайга баран республиканскай турнирга бу ким Верхоянскай бу биир чаҕылхай уола Эрдэ бу өлөн туораабыт ким Алексей Портнягин диэн баар этэ. Ол бирииһигэ сүрдээх улахан турнир буолбута. Наһаа элбэх спонсорда, иннэ улахан үчүгэй таһымнаах күрэхтэһии буолбута. Элбэх кыттааччылаах, элбэх туохтан улуустартан. Онно баран үһүс миэстэни ылбыта. Ол кэнниттэн манна Намҥа эмиэ сылын аайы буолар Николай Алексеев бирииһигэр республиканскай турнирга эмиэ үрдээх улахан элбэх кыттааччылаах, элбэх улуустан кыттааччылаах күрэхтэһиигэ иккис миэстэҕэ тахсыбыта. Ол курдук оттон эмиэ ити эбиллин хас күрэхтэһии аайы тустуутун эптэр бу ким Михаил Порядин бирииһигэр эмиэ бэйэтэ хас сэттэ улуус кэллэ этэ дуу, бары күүстээх улуустар бары кэлбиттэрэ, онно үчүгэйдик тустан бастакы миэстэни ылбыта. Ол кэннэ туохха Чурапчыга Дети Саха Азии фондатын бириистэригэр эмиэ бу каникул бириэмэтигэр эмиэ сүрдээх үчүгэй күрэхтэһии буолан ааспыта. Ити хаһыакка барытыгар таххыбыта кэскилгэҥ. Онно өссө бэйэтин ыйааһынтан үөһэ таххан тустан 42 киилэҕэ дылы ыйааһыннаахтарга иккис бириистээх миэстэҕэ тахсыбыта. Уонна эмиэ кыайыыга дьулуурун иһин диэн анал бирииһинэн наҕараадаламмыта. Онтон бу кэлин бу бу ааспыт туохха өрөбүлгэ Хаҥаласка бараммыт улахан эмиэ республиканскай турнирга кыттан кэллибит. Онно эмиэ Сеня эмиэ бэйэтин ыйааһыныгар 38 киилэҕэ дылы кыахтаахтык бастаата. Онтон бу Кирилл туһунан кэпсиир буоллаха, Кирилл Бу урук кыралаан дьарыктана-дьарыктана тохтоон хаалар этэ. Оттон бу улууска эҥин эмиэ бастатылыы сылдьыбыта. Онтон быйыл ити быйылгы сылтан утумнаахтык дьарыктанан кини бастакы улахан ситиһиитин бу кыһын каникул бириэмэтигэр буолбут кыра саастаах оҕолорго сылын аайы буолар олимпийскай чемпион Павел Павлович Пинигин бирииһигэр буолар республиканскай улахан күрэхтэһиигэ бастаан турар, бастаабыта. Ол кэнниттэн эмиэ Порядин бирииһигэр эмиэ бастаабыта, онтон улууска оҕолор спартакиадаларыгар эмиэ бастаабыта. Онон дьэ бу Кирилл саҥа саҕалаан эрэр киһиэхэ бу эмиэ быйылгы сылга улахан ситиһиилэрэ буолаллар. Онон оттон дальше үчүгэйдик дьарыктанан эмиэ дьарыктаннаҕына бу үчүгэй тустуук такыыһык диэн бу туох спорт школа исписэлиистэрэ бэлиэтээбиттэрэ. Онон кини билигин ити хас күрэхтэһии аайы куруук улуус сборнайыгар киирэн постоянно эмиэ күрэхтэһиилэргэ сылдьар. Илья Афанасьевич, уопсайа бу эн секцияҕар хас оҕо сылдьарый? Уопсайа иһин отуттан тахха оҕо сылдьар. Уонна маанча эмиэ Сороҕор ардыгар аҕыйаан хаалабыт, сороҕор элбээн хаалабыт чэ. Ону ити быраҕа-быраҕа кэлээччилэр иһиннэр бааллар. Оттон билигин кыра оҕолортон эмиэ ити кэтэһэр оҕолордоохпут. Кыра уолаттарга иһин постоянно миэстэлэһэллэр, иһин үчүгэйдик тустар оҕолор бааллар. Олор ити билигин кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Онтон бу көрөргүт курдук бачча кыра саастаах оҕолорбут биһиги маннык үрдүк ситиһиилэнэн эрэллэриттэн олус үөрэбит. Бу Сиэнньэ бэйэтэ сааһынан уонна Кирилл 13-тэрэ эрэ сэттис кылааска үөрэнэллэр. Бу сэттис кылааска үөрэннэхтэригэр бу уон саастарыгар тиийиэхтэригэр дылы бачча элбэх наҕарааданы ылбыттар оҕолоро сөмүн өйдөөн өйдөөбөппүн диэххэ сөп. Сиэнньэ бу элбэх наҕараадаларгын ханнык түгэннэргэ ылбыккын Кырата бу саамай үрдүк званиелаах мэдээллэрин тустарынан кэпсээбэккинэ. Мин бу мэдээлбин Дмитрий Данилов бирииһигэр Ленин куоракка республика чемпионатыгар киирэллэн ылбытым. Саамай улахан званиелаах. Саамай улахан званиелаах мэдээлим. Онно республика чемпионатыгар оҕолорго бастаабытым. Онно хаһыат игити? Бэйэм үрдүк соҕуттан весте тустан бастаабытым. Онтон бу мэдээлбин Чурапчыга Дети Саха диэн международный фонд бирииһигэр Чурапчыга ылбыт мэдээлим. Ол күрэхтэһиигэ иккис буолбутум. Онтон бу мэдээлбин Хаҥалас улууһугар ылбыт мэдээлим онно бастаабытым ол күрэхтэһиигэ. Сиэнэ бу элбэх ситиһиилэр оттон элбэх дьарыктаныы күүһүнэн кэлбит мэдээллэр буолуохтара. Саамай долгуйбут Күрэхтэһии аайы киһи долгуйар буоллаҕа саамай долгуйбут түгэҥҥиттэн кэпсээбэккин Саамай улахан күрэхтэһиигэ ханнык күрэхтэһиигэ долгуйбуккун? Саамай улахан күрэхтэһии долгуйбут күрэхтэһиим куоракка республика чемпионатыгар быйыл буолбутугар. Быйыл буолбут Данила Пириигэ. Онтон көрөргө курдук Кирилл бу эмиэ быраҕа-быраҕа дьарыктанар даҕаны сүрдээҕин элбэх ситиһиилэри ситиһэн эрэр. Бу аан бастакы мэдээлин ылбыт ол туһунан кэпсиэҕэ бэйэтэ. Мин эмиэ бу соторутаата куоракка буолбут республиканскай турнирга тустууга элбэх соҕус кулуктаабытым. Эрбэттэн тахса оттон хэттис буолбутум. Онтон хапсаайга биһи яамытыгар арахсыа этибит. Онтон мин үһүс буолбутум. Хапсаайга хаама үчүгэй командалар Үөһээ Бүлүүлэр онно Аммалар этэ. Элбэх чемпионнаахтар этэ онно. Сөп. Сүрдээх бу биһиги бары билэрбит курдук оҕолорбут маннык үрдүк ситиһиини ситиһэн иһэллэрэ сүрдээх үчүгэй долгутуулаах түгэттэр. Манан биэриинэн туһанаммын бу Сеняны уонна Кириллы Сеняны чорботон бу дьаһалта эҕэрдэ сурук ыыппытын тириэрдэбин. Бу үрдүк ситиһиигитинэн эһигини иитик истинник олохтоох дьаһалта Хатырык нэһилиэгин дьаһалтата иитик истинник эҕэрдэлиир уонна эһиэхэ өссө даҕаны бу спортка дьарыктанар дьарыккытыгар өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарар. Уонна бу биһи көрөрбүт курдук элбэх дипломнар ыталлар, онтон Сеня кэпсээбэккин ханнык туохтарга ханнык диплом ылбыккын. Саамай улахан туох Бу турдаата ылбыт дипломнаммыт да. Покровскай гранильный завод бэйэтэ бу спонсордаан наҕараада түһэрбит. Манна буллааны Сенями бастакы миэстэни ылбыт аһаҕас турнирга ылбытыгар бу грамота диплом биэрбиттэр. Главный судьянан уонна директор гранильный Никифоров илии баттааһыннаах бу диплом баар. Өссө бу ханныгый? Республика чемпионатын. Бу баллааны в личном командном первенстве среди учащихся по вольной борьбе в памяти первого мастера спорта СССР среди якутян Дмитрия Максимовича Данилова и 40-летнему юбилею проведения республиканских соревнований по вольной борьбе среди школьников диэн сүрдээх улахан ис хоһоонноох диплом ылан кэлбит. Бу буоллааны Дети Саха Азия. Манна буоллааны кини иккис миэстэни ылбыта весовой категория 4 киилэҕэ. Среди юношей в республиканском турнире на призы Международного детского фонда «Дети Саха Азии», посвященному году детства и детского спорта. Эмиэ быйылгы батта. Онтон бу диплому? Государственный комитет Республики по физической культуре, спорту и туризму награждает Игнатьеву Сеню, занявший второе место в центральной зоне чемпионата Республики Саха по вольной борьбе на призы Николая Николаевича Тарского среди юношей 84 и 85 года рождения, весовой категории 38 килограммов в день. Диплома. Бу мне Саха, дети Саха Азии диплома. За волю к победе в турнире на призы Международного детского фонда «Дети Саха Азии», посвященном году детства и детского спорта. Сүрдээх улахан элбэх ситиһиилэрдэринэ быйыл сиэнньэ бу быйыл аҥардас үс улахан мэтээли ылан кэллэ. Бу сүрдээх улахан ситиһии буолар уонна элбэх дипломнары ылан кэллэ. Өссө даҕаны оҕолорбутугар бу күрэхтэһиилэргитигэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна үөрэххитигэр туйгун үөрэҕи баҕарабыт. Кэпсээҥҥит иһин баһыыбалар.